Club Junta, building better Africa. Look the way she be looking at me. If I step in again, she won't be, she said it don't really matter. We even men when it don't really matter. What them say, what them say. What them say, what them say. I'm from Easy, from Karumba. I do my run, and she like the rumba. Ndikuikira ino asilikali ankhondo ya Malawi ame nyimbo imene imvetsere bwino lomwe ndi nkhani imene yachokera ku DRC komanso kumpanda kumene kumakhala asilikali ankhondo dziko lonse la Malawi, Moyale Barracks, Kobe Barracks, Kamuzu Barracks, Chirumba Barracks ndi mabarracks ena osiyanasiyana, Muluzi Barracks, kwina kulikonse kwabwera nkhani yomvetsa chisoni kwambiri amene ndifuna mumvetsereka nyimbo ya asilikali. Ngati boma likuzunza amene amatitetezera dziko lathu, kumazunza, kumadyera ndalama, kumadyera zipaso zimene amakadya akapita ku DRC, kumagulitsira sapato zawo, jombo zawo, kumagulitsira matenti awo, ndi boma labwino. Kuchokera kuno ku Impiana studio, ine ndine Pastor Moses Shumba, Malawi kani pompo ndifani kupatseni nkhani yomvetsa chisoni imene yachipeza kuchokera ku DRC kumene asilikali athu ankhondo amapita kukathandiza nawo kusungisa bata ku dziko limene fa cha nkhondo yowirikiza imene ku dziko kumeneko. Komatu mumve ichi kuti asilikali kumeneko amalawi akuzunzika pamene asilikali anzawo aku South Africa, Zambia ndi maiko ena, Kenya akusangala kwambiri pa peacekeeping yawo pamene Malawi akukhala akupempha ufa m'midzi. Kodi mwamva? Impiana studio ikupatsirani mbembembe wa nkhani imene ndimangofuna kuti asilikali mumve ndilani pafupi, tsenderani pafupi. Pastor Shumba uja wabweranso afuna kupatseni zimene inu mwampatsa kuti zibwere pambalambanda. Amalawi adziwe kuti MCP ikuzunza asilikali athu ankhondo ndipo akudandaula, akulira, kumadyeranso ndalama zawo zimene amayenera kulandira kuchokera ku DRC akamaliza kugwira ntchito yawo. Kodi mwamva? Amalawi omvera, nkhani imene yango ndipeza kumene kuchokera kuno mu studio yanga ya Impiana studio yonena kuti asilikali amene amapita kukasungisa bata ku DRC ali ndi mavuto ambiri. Vuto loyamba, ndalama zimene amayenera kulandira chaka chatha atapita ku peacekeeping zinayi zokwana 23 million. Wina aliyense msilikali ngati ndikunama nditsutse asilikaliwo amene amapita ku peacekeeping, komanso wamkulu wa nkhondo wa dziko lino Valentino Phiri anditsutse ngati ndikunama. Malo molandira 23 million wina aliyense amene amapita ku peacekeeping, last year awapasa ma 20 million, atawadula ma 3 million wina aliyense amene amapita ku peacekeeping. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri Malawi. Ndipo chifukwa cha kugwa kwa ndalama yakwacha imene yagwa 6 times kuchokera mu 2023, 24, 25, Amalawi amene amapita kukayimira dziko lino ku nkhondo peacekeeping asilikali athu amayembekezera kuti akhoza kulandira 42 million Malawi kwacha. Koma nkhani yokhudza kwambiri yomvetsa chisoni akumawapasa ma 20 million zosamveka mpango mu ntchito imene amagwira amene ajandasi ndi akadzi otche yoyika moyo wawo pachiswe. Kodi mwamva zonse zitu Valentino Phiri akuzidziwa?
abusa mwazitenga kuti mukunama ine sinimanama fufuzani mufufuze amene abwera kumene choko ku peacekeeping kuti alandira ndalama zingati mufufuze kuti kodi zikumakhala bwanji kumlawiko ndalama zimafika kuchokera ku bungwe la UN zimafika bwino zikangofika kwa akuluakulu oyenera ankhondo amapanga reduce kapena kuti deduct kuzichotsapo kuyika m'matumba mwawo kumakamwera mowa ndi zibwenzi zawo kodi mwazimva Chus Impiana asilikali ndokwiya kwambiri asilikali Malawi Defense Force athu ndokwiya kwambiri chifukwa akuvutika ku DRC akumachita kusowa zakudya kuti azidya pamene akumenya nkhondo kumene kuteteza dziko la DRC pa nkhondo kumene imakhala mdziko la DRC zimene ndinena ndizona mufufuze ngati kuti azibale anu akuzani kuti Impiana si kunama Impiana si kuti ili ku DRC koma ku DRC ko kuli asilikali athu a dziko la Malawi mene ndikufotokoza nkhani imeneyi kuti ena agona ndi njala kuti akuchita kupemphesa akuchita kumalakalaka titawatumizira ufa asilikali athu a dziko la Malawi kuti azikathandizika chifukwa sakudya kuti mwazidziwa Malawi Just. Hey, Impa! Limo! How is it? Woo! Banda yako! Woo! Tikungofuna superpower kuti wathandizire asilikali athu tikungosowekera superpower kuti asilikali athu asamavutike kumachita kusowa ndi jombo yomwe munthu akupita ku DRC mbuyo monsemu sikakita kuya musankha kupita ku DRC amampasa jombo yatsopano uniform yatsopano komanso tent yoti azikagona yabwino koma lero mungakhulupirira asilikali akumanyowa akugona m'matenti ophulika-phulika ong'ambika-ng'ambika akumachita kusilira asilikali aziko za South Africa akumadya bwino akumagula matenti abwino china chilichonse chikuchitika kodi mwazidziwa mwina nkumati kodi abusa zimatheka bwanji mesameneja amayandira thandizo kuchokera ku bungwe la UN dikira ndikuzani khalani pompo You are created the owner of everything. You should be the driver. Drive this country, Malawi. You are the creator. You own everything. So you should be the driver of this country. Ubandamaya. Chimene chimachitika nchonena kuti gamoto chikafika yeza kudya kandi chitraki chikontena chikafika akachita handover kwa akuluakulu a Malawi ame kuti chinthu zimezi mwapasa asilikali anu zakudya chilichonse chimenemo iwa chama chikhotetsera ku nyumba ina nkukapanga business kumene kutoko business sika ulipo kale zimangoenda straight baya makali lede kale pansika kungofika kuja kutenga zokudya za asilikali kugulisa kwapasa amenaja iwo akulandira ndalama akuyika m'matumba zimene zikuchitika zimene ndinena pa zikuchitika ndithu asilikali athu akuzunzika akugwira ntchito ya thangata mdziko la DRC akuluakulu ankhondo akwathu kuno ku Malawi ndi amene akudyerera mukaona akugula mabongo mukaona akugula mapoloti mukaona akumagula zimamashoni kumamanga musadabwe ya ndalama zake ndi za ana athu akupita ku peacekeeping zikupita m'matumba mwa mabwana akuluakulu zimenezo mboma lonse latusa mbuyo tizinachitikepo silikali kumakhala odandaula silikali kumadya
sabola opanda nsima, silikali kumavala jombo yophulika ku peacekeeping. Kodi mwamva? Just, Rimo. Just. Impiana Studio Production. Pastor Shumba, bukupatsirani mbembembe. Amalawi dzakubisireni ngati dziko limakhala mtendere loyenda nkaka ndi uchi chifukwa cha msilikali. Ngati msilikali akuzunzika, msilikali alibe mtendere, sangathe kutiteteza, sangathe kutisamala. Tikimati msilikali apita ku peacekeeping pamene timanena kuti amene akamabwera kumeneko athesa umphawi wa pamudzi pake. Chifukwa masala amene amalandira kuno ndi ocheperako, imakhala ngati advantage yoti wapita kuja akamabwerako ndipo taona asilikali ambiri kungopita ku DRC ku peacekeeping. From there kungoti abwerako munati ayi ndithu wamanga kanyumba, ayi ndithu wagula kachoyendera kake, life ikusintha. Koma izizi zomwe apasa ma 20 million nthawi yake imene kwacha yagwa mphamvu, 20 million angapanga nawo chani? Amalawi tiganizirane boma la chipani cha Malawi Congress Party pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akupanga zimenezi. Akundiuza kuti matenti odontha, kuna Malawi akuvutika koopsa, kuzunzika, kumawasilira anzawo aku South Africa komanso Tanzania, akumagona matenti abwino, akumadya bwino, akumalandira zonse zoyenerera. Amalawi kangati kuti ndiwo anangoatenga ku Maula prison, kapena ku maximum kuzomba, kapena ku ndende ya chichiri, kuti tiyeni muzikagwira kuthangata, mukazamaliza wakaidi wanu muzabwerera kwanu for nothing. Zimene takupanga Malawi asilikali a dziko lathu lino. Ndimafuna ndidzudzule mchitidwe woyipa ngati umene akuchita boma la MCP komanso Valentino Phiri ngati wamkulu wa nkhondo kuti samalani achinyamata. Ndi amene ife timadalira kuti dziko lino litetezeka, koma ngati simungawapasa zofunikira amene akatinyanyala Malawi mutatha kulowa zigawenga muno. Komanso ndifuna ndinene asilikali ndinu otayirira kwambiri. Mbuye mwasilola kuti mulowa asilikali adzigawenga aku Israeli, aku Rwanda, mopanda chinthu chimene iye amadzapanga inu simumadzidziwa, koma ife timayankhula. Mdziko muno mukulowa asilikali samalani mumatayirira. Lero ndi zino akutayirira ndinu nomwe sopano anakuphunzirana, anakuwerengana, anakuzondera ndi anthu ofoka awa. Msilikali samakhala ogona atu. Ndi dziko la Burkina Faso yesika nakhala ndi mtsogoleri wa chisilikali. Anaona kuduntha nala kwa mtsogoleri wa nthawi imeneyo kuti uyu tikoza kumulanda dzikoyu akupanga zofoira. Lero Burkina Faso ndi dziko labwinobwino, dziko la mtendere, dziko la nsangala, dziko lopasa chitsanzo ku mayiko ena, koma kumangana mtsogoleri wake less than 30 years. Koma akutha kulamula bwino dziko anthu nkumasangala. Otunoti ndi asogweri ma 60 years, ma 70 years, zochita zawo mbwerera zokazoka. Amalawi tenti changamuke, dziko lindi lathu. Ni nkhani yopesa chisomo kuti dziko lapansi mu mbiri ya dziko lonse la Malawi lichiyambireni kukhala asilikali ankhondo. Sitinamve mbwerera ngati zizo kuti silikali maso wacho kuja ku peacekeeping. Msilikali kumugulisira zodya zoti iye adye, akhale ndi mphamvu, aganize bwino, agwire bwino ntchito yake. Amalawi tilenjere tilingalire mozama. 16 September tisinthe boma. Asilikali ndokwiya. Ndidi chipembedzo chathu kuti asilikali sapanga zopepera ulendo uno. Atithandizira kugwetsa nawo boma limeneli. Chifukwa nawonso zikwanyasa. Ndanena. Sine koma ndinokha. Zoyipa zanu zikukulondolani. Inu ami MCP, inu Valentino Phiri. Zoyipa zanu zikulondolani. Ndipo pamene mulipo muchokapo ndithu. Watero ndi Malawi. Khalani pompo pamene ndikubweranso ndi bomba lina 2 o'clock sharp. Zochitika mdziko la Malawi ndi zotani. Paja ndinakuwuzani kale. Ndinabwera ndi mutu kuti ndifuna ndikuwuzeni zimene zikuchitika dziko lino la Malawi. Nkhani cholinga kufuna kubera chisankho koma sizitheka. Kodi mwamva?
si mathematics ikukanika tu kuti abwezese system maina amene anaso aja zina laka sela linaso alija ni maina ena 200,000 anaso aja kuti abwezese muzikukanika mwazidziwa kani pompo masana abwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.